bazotshata intombi zizawubonwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Intombi azuzuzixelela ko-Facebook, intombi azuzuzixelela ko-Instagram. This time around the favor of God will be upon your life. I declare in the name of Jesus. Mabashiwe bekhunqile, mabashiwe bene-Brazilians, kubone wena yerute manthathi favor phezu kwakho. Be found by the favor of God in the name of Jesus. They think you're nothing. They think you're a foreigner. They think you're a Moabite. Let me tell you something. Your Boaz is on the way in the name of Jesus. Your Boaz is on the way. Your Boaz is on the way. Your Boaz is on the way. Listen. I'm not entertaining anyone. Look, tell something. I'm not entertaining anyone. Amen. Ibandla kuthiwa manje bengcwele. Kwathi ubaba khona bathisekanga bathatha. The question then becomes, xa ke ngoku wena ungakwazi usitayela sisi, izawuthina le? Ndiphethe impendulo namhlanje. Ndima njengoNaomi. Ndithi makavele uBoaz. Xa sibona usebhizi ngecharacter yakho, makavele uBoaz. Xa sibona usebhizi ngesimilo sakho, makavele uBoaz. Uza kugqitha xa uselihlaza. Ine. Ngelo rute namhlanje. Abazokwamkela uxoxwa, abazokwamkela uqhiswa, bangaxa becorrectwa bathinta ikawe. Bacorrectwa babuye back to the second Sunday, but I'm still here. I don't speak about rebels, bazalwane. I don't speak about bastards. People who cannot accept correction, who change his church like socks. But I'm still coming back. I don't speak out of vagabonds. It is gonna makaya. It's Pilestratwin. Correct top. This year the church will be established in the name of Jesus. This year the church will be established. Uza correct altarini ulile apa tomorrow. You are my father. The book of Hebrews says, even if God cannot correct you, you'll be like bastards. The word bastard means you'll be a mixed blood. Your blood is mixed. Your incorrection you want to take away. Ngoba zangu watu hayi. Namhlanje ibandla lizaba no hayi. Lizaba no ewe. Leaders ningabi na wali ngelishumi. Makube khona uhayi altarini. Makube khona uhayi, makube khona ewe. Ine. Uyesu Boaz. Uyesu Boaz. Clean the field. Phikithe ensimini. Phume ulwimini. Phume ezindabeni. Phume uxokwini. Kulonyaka wonke umuntu ophatha negative energies ithi excuse me in the name of Jesus. Wonke umuntu ophatha indaba ze leadership ithi excuse me. Wonke umuntu ophatha indaba zikamfundisi ithi excuse me. Ndifuna yena uThixo kuphela. Yamemeza. Ngicela wonke umuntu oyifemale. But I want to get married. Aphakama. Uyirisebela ndida. Sizawuthathisa ngonyaka. Sizawuthathisa ngonyaka. Ithi kulonyaka sizawuthathisa. Oh bazalwane vukani. Sizawuthathisa kulonyaka. Izaba ngumtshado after mtshado in the name of Jesus. It is about mtshado after mtshado. I don't give you empty promises. I declare in the name of Jesus. Even if your husband is in the Zululand, let him manifest. Even if he's in Swaziland, let him manifest. Even if he's in Eastern Cape, let him manifest. When he manifests, you shall say, I have found the bone of my bones, the rib of my ribs, the flesh of my flesh. It's not going to be a shock, no surprise. This is wisdom after prophecy. This is wisdom. Masiyakwenza nzima umtshado. Masinga invest ku wedding. Masi invest emtshadweni.
ithi lento xa ifamily zivumelene masingabi na worry ye white dress nemitshato edurayo eshiya abantu besematyaleni. Xa uboniwe ngubrother walobola ikawa mayiendose fumana i-staff ticket kasoma Home Affairs utshatile nguwo. Ithi nguwo, ithi nguwo, ithi nguwo. Siyenza nzima lento, asiboni ihlabathi liyasibetha. Lithoba nje ama-German asike boutique, lithoba nje ama-German. Kuthi ufikile akusatha noluthando, kuthiwa uluthando. Ndiyamemeza ngegama likaJesu. Lo 15,000 unayo my brother, kayotry. Lo 20,000 unayo my brother, kayotry. Ufane wamhleka, ungcono kunalona ufebayo. Ungcono kunalona uthitha amantombazane ecaweni. Uright lowa. Yeah, you're right, you're right. If families siyavumelana, intawo mayisikelele, iqhame nande. Ndiyathetha ngegama likaJesu. Ndafika ndishumana loo nto apha ne, ndizayishumana ngoku. Ndafika apha kugcwele abahlalisanayo. Ndathi anuziya ndawo. Ndathi my brother, awuyindawo. Noba uloboleke icoke. Ne-5 kg ye-chicken. Andingeni indawo mna pastor if ifamily zivumelene. Because lento elobola ipersonal. Yeah. Molweni bazalwane. Molweni bazalwane. Sitshintshile izinto ngoku. Changing the system. Usalinde i-white wedding ye-250,000. Exesha kunzima nodibana si-10,000. Awuzuthanda. Ndiyamemeza. Uba nguye uza kuvuma. Uba nguye makadlule. In the name of Jesus. Ndiyathandaza makwanti families. uThixo wathanda ifamily before the church. Waqala ngefamily egadini. Ibandla lizemva. Without a proper family there will never be proper churches. Sengase singakhona namhlanje. uThixo makasincede si-invest emitshatweni. Si-invest emakhaya ngegama likaJesu. Ngicela uphakamise izandla uthi Nkosi makube njalo. Nkosi makube njalo. Lo uzokucofa ifokoto man. Hayi miyeke ukhona ozayo. Ukhona ozayo. Njengokuyenza. Ngicela iphele into yobana ayitype uzinqabile ndiyazireleasa ngoku. Itype yakho ndiyayireleasa ngoku. Itype yakho ndiyareleasa. Uba ufuna umfutshane yes, uba ufuna omntu yes, uba ufuna ulinganayo yes. Ndirelease itype ngegama likaJesu. Uzawutshata. There shall be godly families. There shall be godly marriages. Asuzubetha nje ukujola but singazi ne-solution. Icawe zevangeli zidume ngobetha but i-solution zinqabile. Ndiyamemeza namhlanje. Umyeni wakho uyeza. Noba uphuma eZimbabwe. Umthandile ngowakho. Noba uphuma eMalawi ethi ngone banje. Ndirobile. Uba umthandile ngowakho. Ithi ngegama likaJesu. Makube njalo Thixo. Bakhona abazali endlini. Ziyangena inkomo. Ziyangena inkomo. Masiyale ke nabazalwane. Xa ulindele umtshato siphathe kakuhle. Vala imilenze uvula ingqondo. Asivuleki zombini asivuleki ngexesha elinezombini. Xa ivalekile le kuyavuleka ngapha. Kanti xa uvulekile iyavula. Asikwazi khawuthi khawuthi Sinida abantu aba-desperate, ababhitha, abaphoxiweyo, abakhetha ootata bomntwana. Because we are very quiet about these things. And if you are truly does, we must be able to address these things. Ndiyamemeza ngegama likaJesu. Awuyi kumntana umntana wakho wena. Awuyi kuye. Ndithi awuyi kuye. Ndithi awuyi kuye.
Nawe baby mama ungayomlanda labhuti. In the name of Jesus. Into zikaThixo zithethwa kuhlekwa zenzeka. NoSara kwathethwa wahleka kodwa kwenzeka. Is there anything too hard for the Lord? Sawuthathisa konyaka. Kulonyaka sawuthathisa. Yena athi kasawuthathisa. Noba sidibele siyicawe Sunday. Uthemba icake nering. Inene. Dize nencwadi yami. Ndikusayinise kufika amangqi. After iveki yothatha certificate sakhe. Niyeka amabhongo namathamba. Engawo afford. Yazi meko kuyo. Akuzuhlala kunje. Nabantu ngoba salani tikani ungaqokisa abanye bangena emathathweni akhona lo honeymoon ivuyelwayo. Ziyakhala Hallelujah. Makuthatha madoda. Sanuzimela ngekeyboard makuthatha. Sanuzimela ngoshumayela makuthatha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Makuthatha. Ndiba nomuntu oqamba yo hayi lo. Andini grandpa xa ndleni naye uyi grandpa. Manibinde bazalwane. Lo xa ndleni naye anidingi ntoni? Yena wathi ngaba intoni? Uzukuthi xa umthethe isiteni indoda kabedutya xa begqitha kuye yathi ichoke my chocolate. Ndathi kuye hayi owam ngoma grandpa. Zayithini ichocolate ngandlela enhloko. Ngicela zonke intombi esisinisiweyo. Hallelujah. Uthi mina ndiyakholwa. Okuthethwe kuyenzeka. Ndiyakholwa. Sithemba siba ngemitshato, sithethe izwi. Awuzunikwa spelling nasiphondo, sithethe izwi. Uzawuthatha. Qha inye into mandicele ngayo. Xa umiswe endleleni, yika noba ngunotaka. Ngoba kusena kumze ba la muntu wazi umuntu. Life is about relationships. Ungatreata mna wrong kanti umuntu ozokunceda ngumuntu oyifriend yakho. Mandiyime ke apha. Be friendly to everyone. Be good to everyone. Have a right to attitude. Mna ndicela umntwana nqesikosa. Nabanye ngathi abandifuni, ndiyaba ngifuni, ndi-good nabo. Nanga andithandi lo. Anaxesha loo nto leyo. Makahlale kuloo nto leyo. Mna ndimthanda. Because I'm not here to create enemies. I'm going very far. Life is about relationships. Amen. Zintombi umtshato yes. Nalo bhuti manje kulanto ke ekufakeni messages ezingacacanga ekunika red hearts. Mbuze bhuti ithini into? Ngicela ku-late ngoku 2026. Awunoza leyanto ka 2025. Ku-late ngoku. Thini into? Tata ku-late ngoku. Enye indoda yenza le nto yenza my brother. Kwenye icawe lapha enyanga. Kanti kunolosi simmakhileyo. Immakhile. Cha ayidethe immakhile. Immakhile. Iyabiya immakhile. Wagqi my brother. Wathatha. Xa ephakanyiswa lasisi. Yayinto ephaka semva ingwenya. Yathi kha. Ngisho kobo bhaqa beqaba. Hallelujah. Jongani basibawe siyaphuma ngo-2 up. Hallelujah. Glory to God. Amen. Yeka nto makha thetha. Uba uyaphoxa futhi phoxeka. Uba uyaphoxa futhi phoxeka udlule. Hallelujah. Imitshato yeza prophet Mxeno sawungenela uzuko. Sawuthatha tatam azuthi usikisa kulonyaka yethu. Sabe nesibone bishop fika DD. Engazothathisa. Zizipho niyathatha. Vovo niyathatha. Nandi kanide nibonwe.
Bacinga umuntu uyalila ubanjwa nguThixo. Kanti akunjalo. The days of bitterness are over in the church. Whatever that has made bitterness for the past years, today I pray, get the honey in the spirit that will erode that bitterness. In Jesus' name. If you believe, say amen. Phansi kwalo mazwi ke bazalwane bami, ngicela uthi mfana. Uthi